lastel peab suusatund põnev olema, et see on ka vihje lapse vanematele, kui te tahate lapsi suusatama õpetada, siis leidke veel lapsi juurde ja tehke nende jaoks põnevaks, et üksinda lihtsalt minnes ja arvates, et kohe esimesed sammud on äge fun, tihti peale ei ole nii. Et sellepärast meie mõtleme alati tõesti, et me teeme mänguliselt neid suusatunde. Suusabuss on tõesti igal etapil kohal. Meil on suusavarustus kaasas igat mõõtu lastele ja meie teemegi põneva takistuste raja. Me teeme suusamänge sõltuvalt sellest, kui palju lapsi kohale tuleb ning mõnusas soojenduse enne farmi laste sõite.